Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong District keparlo Rongkhang MAC constituency angkang Rongrupat Pathu aklam along Thangthang niphai 28 arni CEM interaction program lapen BJP mass joining ajaimek paman pon. Lasonsi adap porphai 11 malom CEM Doctor Tuliram Ronghang Khudum Sarpo along kedo Rangsina English School along Ashram Hotel ingpu ponlo. Laso aphi Langnimso along kedo akimi Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya tame ingpu ponlo. Ingpudet pen puthot Rongkoroi arong arlo tovar throk pen solar street light tame ingpu ponthu. Kadokave BJP sorkar kipi pon akimi ason an ingpu pondet pen Rongkoroi Rongrupat Pathu aklam along interaction program lapen BJP mass joining ajaimek kepaman pon along CEM Ronghang alohi aman pen chetongdun. Rongkoroi ahavar kadokave rong throk rong asar atum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri dam ateng pensi bangso BJP mass joining ajaimek paman ponlo. Bangso mass joining amei along kadokave bang 452 APHLC, Congress along klemsip arat atum methang asong pen che-osi BJP asong along chepa-okdun. CEM Doctor Tuliram Ronghang Rongkoroi arong arat aphan la-an kachingthur avarsai kipi pon ajok Rongkoroi arat atum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro alamthe pajirdun. Kedamtang election anke APHLC, Congress lapen kaprek kaprek asongsi Rongkoroi polling station along hai ponlo. Sita non kevangji MLA election penke Rongkoroi polling station along ke BJP alongsi asongsi hai ponvekpo pusi CEM Ronghang aphan lamchak chepidunlo. Bangso ajaimek along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, BJP WKADC President Rodip Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, MAC, Board Chairman lapen kaprek kaprek BJP asong along keklemdun arat atum chetongdun. Atumsi neliphan nangkehak. Ladak aphrang aphrang ke Congress remver, BJP remver, dak Congress ke haihai. Lasi non APHLC ta hai, lasi non phong abangke alanglitum tame kedo-an a-vote tame eklaivet pensi BJP aphansi vote pipo pusi neliphan nanghanglo lapen ke laso atir piponsi ako dak church leaders atumsi dak pini laso amei abangke ka-organize lapen ke mondoli throk do dak, mondoli throk Christian atum ansi kechetong dak. Aron barim atum ta do, seta ke-ongdung arat atum ke Christian atum si dak kedo, 90% ke lapen ke dak. Laso asai angdeng alongsi ako joining program ta do, Bithung pen ta nangjoin dun, Hamren pen ta nangjoin dun, lapen dak atum ta APHLC pen che-osi, Congress pen che-osi, BJP party along nangchepa-okdun. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. Karbi Anglong District kepalong abangphu lake Karlitang Semsonsing Ingti henlo. Alangli Karbi arat aphan kachinghon theparpik pen ajok Karbi ta khei kangthim pu matha pen amethang alongri longpat donangji pura Karbi arat aphan district kimpi tekanglo. Lasonsi kedamtang Thangthang niphai 28 arni ke lake Ru Semsonsing Ingti aphan kachikimo arni lo. Bangso arni pen pachetongdunsi Nagaon District along sitame Nagaon District Karbi Student Association thihek pen NDKSA lapen KCS Nagaon aro lapen ahem isi atum pen chelangsi ingdeng 78 Ru Semsonsing Ingti karli arni kachikimo ajaimek padopon. Karbi Lo Charli Asong, NDKSA lapen Nagaon Karbi Lo Charli Asong, NKSA lapen Ru Semsonsing Ingti hemso pen hemso lo. Nanglitum ta chinilo, pini arni ke 78 Ru Semsonsing Ingti death anniversary. ilitum tongsekotlo sitame chesik sepin sitame ilitum ta Karbi khei sentiment do, ako Karbi apharman si alangli chepaduklo lapen District Council sitame alangli ajoine si ilitum longponlo, lasi ilitum pini ladak Karbi Boys Hostel lapen NKSA lapen NDKSA kadokave chelangsi nelitum pini la Ru Semsonsing Ingti alangli aphansi kimo-ikpo. Bangso along NDKSA amaiphu Gautam Timung pen Ru Semsonsing Ingti akai alamo thanponsi mesen pen chikimo ajai mek pachunpon. ঘৰৰ যি মুৰব্বীসকল আহিছে, আপোনালোকক প্ৰথমতে জনাইছোঁ। কথাটো হ'ল, আমি এই আজি আমাৰ আজি কাউন্সিলৰ ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভসকল আজি আহিব লাগিছিল। আজি এই তেখেতৰ, আমাৰ জাতিৰ পিতাৰ কাৰণে আজি বহুত মানুহ MP হ'ল, MLA হ'ল, CM হ'ল, MP হ'ল। কাৰ্বি আংলঙতো বহুতো ছাত্ৰ সংগঠন আছে, পাঁচটা ছাত্ৰ সংগঠন আছে, তেওঁলোকৰ প্ৰতিনিধিসকলো আহিব লাগিছিল। কাৰ্বি আংলঙৰ বহুতো আমাৰ ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, তেখেতসকলেও আহিব লাগিছিল। আকৌ আমি এটাই অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেখেতসকল আহক, আমাৰ স্মৃতিসৌধটো যে নগাঁৱত আছে আৰু চেমচনসিং ইংতি পৰিয়ালৰ যি দুখ দুৰ্দশা, তেখেতসকলে ইয়াত কি পৰিস্থিতিত আছে, কেনেকুৱা পৰিস্থিতিত আছে, এইসকল আপোনালোকে পৰ্যবেক্ষণ কৰক। আৰু আমি চেমচনসিং ইংতিৰ পৰিয়ালকো এটা যাতে কাউন্সিল তৰফৰ পৰা যদি এটা সৰু মৰুকৈ চাকৰি এটাও যদি দিয়ে, আমি যথেষ্ট সন্তুষ্ট হ'ম। Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KATV News. Hojai District keparlo Alamguri arong adung along kedo Longchop Sarpo Arnam Anglong along Thangthang niphai 27 arni Rajen Teron lapen arisangho atum damsi Longchop Sarpo Arnam aphan chethok chijirdam. Longchop Sarpo Arnam lake hako pirthe longle kangduk ahut tame Karbi arat aphan lapen tribal arat aphan nangkeraiver arnam. Laso ajoksi nonpu tame Karbi arat atum methang hem angtar along sibi ponsi chethok chijir ponbomlo. La ateng pensi Rajen Teron lapen arisangho atum tame kedamtang 2005 ahut pen Longchop Sarpo Arnam along chethok chijirdam chotlo. Laso aphi puthot 2026 mate pini arni an bi vo pen chethok chijirdam thusi Karbi arat aphan hirjume hangponthu. Bangso chethok chijir pon along sita vomut vokan mesen lapen bi angthin tame mesen pusi kurusar Rajen Teron pen nangthan pachinidun. Ladak iphu Longchap Sarpo along kevang alamthe abangke emethang adhorom niti ajutang jubat akirki varsas lasi dak pini boli bidhan akai si pini boli bidhan pen dak nangkethok nangke nangkardom nangkarkli. Nangarju ron ron. Ladak pini kethok kejir. Kethok kejir ke vo ta kapar-e, bi ta mane konchi kachingtu ta kapar-e. Bi angthin along nangthan ta along-e along ta klarpik lapen bi angthin ta ala amut ta the-o klaro. Dak itum ya no ke kethok kejir le neli pusitame dak thang akesung ave mane khei aphan nangkaitekji aphan un-e. Bangso ajaimek along Rajen Teron, Bidya Sing Engleng lapen kaprek kaprek pangphu atum chetongdun. Dak non ason jo, arni sodang ahut ta do, arve yang do ahut ta do. Amat hula dak helo itum adoan kebui nangji adim abangke halo dak hula so along pak along helo ta dak ta bui thekthedetlo. Hala Mumding atum do ma non halatum damruplo itum kebui melo itum Karbi akhei jongsi ingtho nangji pulo tangte lasi council aphan choningri ke la ison lo ison abangke ladak community hall chimlong asonte pu lasonsi ne abangke than pachini-iklo. Ladak le. Porthol pen Priyanka Balmiki, KATV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.